нас сегодня на завтрак күкәйзотто. Я новое название придумала. Бына ҡарағыҙ. Күкәйзотто? Күкәйзотто. Это фирменное блюдо от шеф-повара Лены Да. Гауча. Да. Бында, короче, бешкән картуф һәм күкәй. Как ты смотришь на то, что твоя мама хәҙер гастролирует и является поп-звездой башкирской эстрады? Альяс, что ли? Вот это у тебя самооценка. Я в шоке. Берите курсы, пожалуйста, у мамы, как поднять самооценку за 3 секунды. Что я могу сказать по этому поводу? Честно говоря, я в шоке. Я в шоке, что мы до этого дошли. Вы тоже в шоке? Я просто в шоке, что теперь она покоряет своим пением города Башкортостана. Берегитесь. Вдруг мало ли к вам еще приедет. Чем берегитесь? Я красиво пою же. Кап-капала, что-то там кап-капала. Ты даже наизусть не знаешь мою песню. А что я должна я наизусть? Ты тоже ее не знала наизусть, ты ее учила перед выходом. Это мой хит. А шеф-повар Миңә ҡаптаным бит һине, ҡаптаным, һин күренмәйһең. Бына ҡулым менән ҡаптаным, күренмәйһең бына. А шеф-повар розовые труселя готовит нам кофе. Вот. А вы что скажете на то, что ваша жена теперь является всемирно известной поп-звездой? Всемирно известный түгел. Вам это нравится? Честно, нравится. В этом кемгә не нравится. Нравится? Ну, никому не нравится. Устала. Знаете, что я поняла во время гастролей, дуҫтар? Что я не гастрольный человек. Представляете мы? Оказывается, мин ныҡ йонсоймон икән шул гастролдәрҙә. Вообще нисек артистар, бахырҙар, айҙар буйы гастролировать. Я вообще не могу понять. Это же просто кошмар. Но мине вообще Баймаҡта һәм Сибайҙа ныҡ тепло принимать иттеләр. Мин прямо аптыраным инде, честно говоря, не ожидала. Рәхмәт баймаҡтарға, сибайстарға. Сибайстар була микән? Сибайсылар микән? Ну, Сибайҙа йәшәгән халыҡҡа ҙур рәхмәт за теплый прием. Ҡарағыҙ, мин нисек модно кейенеп алдым. Һап-һары ғына итектәр, һап-һары ғына куртка. И китеп барам үҙебеҙҙең участокка на проверку. Ана аҡ машиналар торған ерҙә беҙҙең стройка бара бит инде. Анау елкалар торған ерҙә беҙҙең өй. На проверку иду инде. Башҡаса нимәгә барам инде? Шул өйҙө төҙөйҙәр, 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 төҙөп бөтөрә алмайҙар. Конца и края нет. Ғүмерҙә лә беҙҙең алай булғаны юҡ ине, дуҫтар. Беҙ в основном өйҙәрҙе под чистовую отделку 3 ай эсендә сығара инек. Даже было время, 2 ай эсендә сығарғаныбыҙ бар ине. А был юлы, ғәфү итегеҙ. Һаумыһығыҙ. О, привет. Шул хәлдәр нисек? Нәмәкәй, һатып белән эшләргә инде. Эй, молодец та инде. Короче, дуҫтар, бына һатып алдыҡ, АГВ Протерм тип атала. Был теге электрокотел. 80 мең тора. Электрокотел 80 мең. Представляете мы, дуҫтар? Это вообще какой-то ат хаҡы. Какой там ат? Ат, наверное, и то дешевле тора. Это Айрат. Вообще кошмар да. Пока отопление үткәрмәйенсә, дуҫтар, беҙ не можем постелить иҙәнгә ламинат. И ишектәр ҡуя алмайбыҙ, и стеналарҙы буяй алмайбыҙ, красить алмайбыҙ инде. Айрат, а сколько мне уже 110, 120 квадратов өйгә отопление үткәрәм тиһәң, күпме ни? Ну, тоже от сложности это зависит. Давай, не мешай мне. Ана Айрат миңә не мешайте. Әрҙәшә. Короче, не, блин, нимә әйтәйем тигән, а, оноттом. Ай, короче, вот, 25 мең сыға, ошоно хаҡ, беҙҙең нисә квадрат өй? А? 100? Короче, дуҫтар, 100 квадрат өйгә примерно отопление үткәрергә, это за работу 25 мең кәрәк. Нимә блин, мин һиңә инәмә башы интервью, что ли, блин, әйтә алмайһың, что ли? Батареялар алдым 40 меңгә, шулай былай тип. Сикергән төшөргән. Батареялар 40 мең, торбалар 10 мең, әй, анда еще бер 10 мең, әй, бат, труба нәмәкәй все, менә 50 мең булар. Весь прямо бөтөн нәмәне теге һурып алыр кәрәк инде. Нәмә ҡуям бер нәмә. Инәлтә, инәлтә һөйләй. Ай. Короче, дуҫтар, бына 100 квадрат өйгә ошоно һымаҡ батареялар киткән 40 меңлек, 40 меңлек и ошо торбалар, был нимә тотола вообще? Бу не? Ни? Полипропилен. Ошоно һымаҡ полипропилен торбалар тора. 10 меңдек 10 мең. бөтә ниләре белән. Короче, 10 Угольниклар меңдек белән, әй. алған угольниктар менән бергә. А угольник нимә була? Ну, менә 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 кәйҙәр. Бына, короче, ошо всякий угольник, бына ошо Клипсы, угольник, бына ошо краннар. Ошо клипсы тип атала. Мынау кран. Шунан мынау кранчиктар, бына ҡарағыҙ, ошоно һымаҡ кранчиктар менән бергә, вот это все фигня инде. Ошо торбалар менән 10 меңдек кәрәк. 100 квадрат өйгә. Представляете, мы? Это получается в общей сложности сколько обошлось отопление? 150. С работой вместе. Ай. Һин давай ҡулыңды кеҫәңә тығып йөрөмә, анда хотя бы аҙыраҡ йыйыштыр, мусорҙы убирай. Ты говорит, ты все дурак, что ли, совсем? Вот так вот разговаривает со мной мой муж. Прикиньте, дуҫтар, очень даже обидно. Короче, эш дофига. Әйтәм бит, төҙөйҙәр, төҙөйҙәр, төҙөп бөтөрә алмайҙар, надоело уже. Бына ҡарағыҙ, бер подписчица бөтәй. Миңә бүләккә күкәйҙәр алып килгән вместо цветов, потому что ул белгән, что мин яратам күкәйҙәр. Ә икенсе подписчицам бына ошондай күкәйҙәр алып килгән. Ҡалғандар записка. Аны, кстати, бөгөн генә күреп ҡалдым. Хәҙер һеҙгә уҡыйым, нимә тип яҙғандар икән. Сәләм, Миләүшәкәй. Һеҙгә мин ҙур рәхмәтемде белдерәм. Сөнки минең өсөн сентябрь, октябрь һәм әле ауыр саҡтарым. Иң яҡын кешем, әсәйемде юғалттым. Ой, мин, честно говоря, ошондай хаттар уҡырға ҡыйын, теге күңелемә ҡыйын булып китә. Ҡайғығыҙҙы уртаҡлашам, апай. Рәхмәт ҙур итеп хатығыҙ өсөн. Рәхмәт күстәнәстәрегеҙ өсөн. Бына яңы саҡ һеҙҙең хатығыҙҙы табып уҡып ултырам. Бик шатмын, минән файҙа булғас, Дилар апай, бик шатмын. Ҡайнар болоттан аласың да, баҙлы һыуға саласың. Әллә мине газаплауҙан шулай тәмләр табасың. Ярат мине, ярат мине. Табылмаҫһың минең кеүек йүләрҙе. Ярат мине, ярат мине. Табылмаҫһың минең кеүек йүләрҙе. Ҡыҙҙар, если ни, ирҙәрегеҙ обижать итһә өйҙә, йәғни психланһағыҙ ирҙәрегеҙгә, килегеҙ спортмастерға, бында бар ошо ҡыҙыл мужик, аны можно рәхәтләнеп туҡмарға. Сразу хаҡына ҡарай. Самое главное, удобный булһын, һин бер удобный кроссовки ул. Весь теге ни алған, китайскийҙан кроссовки. Быға Китай тип яҙылған. Ну был фабричный Китай. Ә теге нәмә? А теге не фабричный, который подвалда тегеләр. Ну бына ҡарағыҙ, мына. Нимәкәй күрһәтмәй инде. Күргәндәр инде кроссовкалар. Нимәкәй китә, оятмы? Оят. Оят булғас һәйбәт кроссовки. Ну, кеше күрһәтмәйҙәр инде. Ну күрһәтәләр. Юҡ. А то кроссовки алмайһың үҙеңә. Кей ике парын, кеше ике парын кейә лә, шунан йөрөп ҡарай, между прочим. Короче, нашли модель, точно Азалияныҡы һымаҡ. И Альберт психлана, Азалияныҡы һымаҡ бер эш кеймәйем ти. Беҙҙең Азалия менән икебеҙҙең, дуҫтар, аяҡтарыбыҙ киң. Вообще теге прям ошолай лапа инде. И шуның арҡаһында беҙгә приходится вообще мужской кроссовкилар алырға, представляете ме? Это же вообще кошмар. Производительдәр, по ходу дела, думают, что ҡатындарҙың бөтәһенең дә аяҡтары миниатюрный, нәҙек кенә, матур ғына. Нет шул, дуҫтар. Производительдәр мине күрһәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ. Что бына бар ҡатындар, которые аяҡтары как ирҙәрҙеке һымаҡ. Вообще, что за дискриминация, блин? То, блин, обувь бәләкәй сығаралар, то кейем бәләкәй сығаралар. Вообще не уважают толстушек. Абсолютно нет никакого уважения к толстушкам. Да, Альберт? Мин толстушка түгел. У вас нету акции этот? Купи две пумы и получи Адидас в подарок. Так Нету у нас такого? Демикс у обеих. Ну ладно, купи две микс и получи рыбок в подарок. Нету Хватит такого? консультантов пугать, пожалуйста. Почему? Вот в Каре есть такая акция, а у вас нету. Почему? Эй, Окей. кейеп ҡара, йөрөүсе. Ну, йөрөнөм бит инде, мин 10 сәғәт йөрөргә тейешмен, что ли? Мужа нисек? Блин, нормально. А? Нормально. Ҡыҫмаймы? Юҡ, нормально тимен. Удобный мы? Пойдет тимен. Ну нисек инде пойдет? Или һәйбәт, или... Минең юғанды һәйбәт инде, миңә пойдет и все. Короче, дуҫтар, Альберттың бер привычкаһы бар ете. Берәй хаҡын күрә лә, кейеп ҡара ла, и сразу же неудобный ти, если ҡыйбат булһа. А если осһоҙ булһа, ой, удобный ти. Мин бында беләһегеҙме кемде осраттым? Хоккеисттарҙы. Тешһеҙ хоккеисттарҙы. Что делаете? Ҡара, помнишь мине, Илгиз? Төшөр, хоккеисттар тип төшөргән. Төшкән как. Ух ты! Я не с ними. Я от них пытаюсь убежать. Я пыталась от них убежать, они снова меня преследуют, они меня находят везде. А тут, блин, не пикнула. А, не Что, смотри, все пикает, офигели, что? Давай быстрее. Не-не-не, это нормально. Вот магнитики же сняли. Ой, блин. Һин Илгиз әйт, давай, Миләш апай, посидим, кофе попьем. Һөйләшеп алайыҡ, я тебя кофе угощу тигән булды. Короче, мин бында кофеға напрашиваться итәм. Күрҙеңме, нисек сторис төшөрәләр. Мин быны уговаривать итәм. Давай, әйтмә, әйтәм, Миләш апай, кофе эсеп алайыҡ тип әйтәм. Үҙе потому что не додумывает. Эй, а миңә нимәкәй? Астағфирулла. Әйтмәң бит какой пеш. Үҙҙәре мине кофе эсергә саҡыралар үтә. Үҙҙәренә ҡара, икәү алғандар ҙа үтә. Рәхәтләнеп ултыралар, блин. Офигеть, я вообще обалдела. Офигеть, вообще ҙур кофейня. Оказывается, хәҙер беҙҙә модный икән. Кофейняларҙа ултырырға. Бында бына ҡарайым, дуҫтар, йәштәр весь кофе эсеп ултыралар. И ни, компьютерҙа эшләп ултыралар, телефонда. Дуҫтар, хәҙер вообще на ремонте не заморачиваются. Бына сколько раз ҡарайым, үтә ресторандарҙа, кафеларҙа үтә. Шул кирпесте тяп-ляп итеп бына һалалар ҙа, күрәһең вообще ниндәй кладка, плиталарҙан, весь тишек тошоҡ үтә. Әле бындай батареялар торчать итеп торалар. И все, тоталар ҙа бына ошондай уйып ерҙә кофейня асып торалар. Элек офис булмағанда тоже уже кофейняларҙа йөрөй торғайныҡ. Нишләйем? Ну, как и все, утром делаешь вид, что что-то делаешь. Мин беләм, дуҫтар, быны бандиттар крышует. Беҙҙең там свои договоренности. Вот бандиттар түгел, А, а юҡ. именно охранным делом занимаются. Легализованные бандиты. Может, меня тоже они крышуют, кто знает. Мин вообще ишеттем, дуҫтар, что хәҙер һәр бер артистың и һәр бер блогерҙың крышаһы бар. Сколько за охрану платишь? Әйтергә ярамай. А, ярамай? Там конфиденциально. Да? Конечно. Если вдруг у меня крыша появится, мин һеҙгә һөйләйем. Күпме түләйҙәр ниҙәргә крышаға. Я, ну, кстати, меня тоже подходили они. Мин пока в раздумьях. Только я не пойму, от чего меня защищать вообще? Или стоит мне меня от чего-то защищать? Я думаю, һеҙгә надо. Да? А чё это вдруг меня надо? Что случилось? Много нет. Ты что-то слышал, что ли? Что-то меня хотят үлтерергә, что ли? Юҡмы? На камеру решмайт надо. Все, без камер. Иң главное, минең менән ғорурланам в жизни, да? Вот этими номерами. Ой, там, это настоящий мой? Конечно. Офигеть, ҡайҙан алдың? А ты- Ҡыйбат тора ундай номерҙар. 250 мең. Беҙ бөгөн ныҡ күп информация был егеттәрҙән алдыҡ, представляете? Теперь мы знаем, сколько стоит вообще номера. Бына ошондай 001 250 тысяч. Прикиньте, дуҫтар. Беҙҙең номер әйтмәйем, но беҙҙең номер бушҡа. И про крышу тоже узнали, но сколько стоит она, мы не знаем. Егеттәр не распространяют. Индивидуальный подход. А, индивидуальный подход еще есть. А прикиньте, крышаның еще индивидуальный подход бар, дуҫтар. Клиентоориентированность. Да, это так называется? Все легализовать иткәндәр. Вот интересно, почему асыҡҡан баш ауырта башлай икән? А? Не әйтмәнем. А? Нет, честно. Честно? Нишләп Николай әйтә икән? Башым ауырта, тошнит. Асыҡҡандан түгел, погода бар. Юҡ, мин асыҡһам, сразу башым ауырта. И почему-то какая-то тошнота появляется. Как только KFC-ны переименовали в Ростикс, хәҙер Ростикс мәле? Нигә? Ҡарайым, Ростикс какой-то. Бына күрәһеҙме, хәҙер ул исеме Ростикс. Так сразу же бөтөн нәмәһе тәмһеҙ булды. Представляете ме? Алдашам, конечно, дуҫтар. Үҫтәмде. Эй, матур егеттәр! Нәмә, покатаемся мы, а? Шашлычок, машлычок, танцы, отжиманцы, сауна. Все, барайыҡ. Барабыҙ, барабыҙ. Тиҙ генә риза булдылар былар. Эй, шул, какой-то былар тәртипһеҙ башҡорт егеттәре шикелле. Башҡорт егеттәре тәртипле булһа, тиҙ генә риза булмаҫтар ине. Тиҙ шәберәк ҡастыҡ быларҙан, беҙгә ундай йүнһеҙ егеттәр кәрәкмәй. Оятһыҙҙар! Башҡорт егеттәре улай булмайҙар вообще-то. Так, давай итте мин лучше. Юҡ, давай мин итте. Бля, ҡара. Мин нимә? Мин овощын турай белмәйем. Овощын иңдере уртаға бүләләр. Вот. Үтмәгән бысаҡ, әй. А кем үткәрҙе? Ана шулай. Ат башында түгел инде. Это вообще-то ат башында, Альберт. Не, бына нәрсә? Ну вот. Уртаға бүлдем. Бына хәҙер вот так надо, смотри. Салатҡа тураған һымаҡ турай беләм дә һуң. Зимний салатҡа. Анда бешкән, анда ярты бар. Ага. А ты думаешь, а мин сколько турайым? Унда түгел. Ана унда. Анда түгел. В смысле, анда түгел инде, бына микроволновка башында торорға тейеш. Алла. Офигеть, блин. Өйҙә нимә ятҡанын белмәй. Нормально инде. Нормально. На. Эре инде, Альберт. Әйҙә ваҡ итеп ҡарайыҡ. Стой, дай посмотрю. Ас инде да. Ара не пойдет, давай шайышта. Вот молодец. Ты, наверное, этот в армии шеф-поваром был. Ты, наверное, этот в армии овощи чистил. Ты армияла ебәрәләр ҙә кешеләрҙе овощи чистить. Тех, которые провинились. Целый мешок тап теге. Не, картофель всегда. Нет? Ә мин өйрәтәм тип биреп тор. Менә мин өйрәтәм тинем бит. Көтөп тор тинем дә, нимә? Менә мин ваҡтан эшләйем, дисең, хуш, ерҙә эшләйем. Не надо ваҡтан. Хәҙер был эре булғас, значит, аны ла эренән эшләргә кәрәк. Tamam. Береһе ваҡ, береһе эре, что ли? Шулай ҡуябыҙ ҙа. Тағы И? Әйтәбеҙ ҙә. Ҡара, абзыйыңны нисек эшләй. Ой, һин абзыймы? Альберт абзыйчик. Ҡара, нисек. Альберт абзыйчик. Что за фигня мин аңламайым ул. Нисә бысраҡ ҡулдарығыҙ менән тотоп бөтәгеҙ бит бөтөн донъяны. Һөртөп торам, һөртөп торам белән. Офигеть. Ну ҡайҙан сыға был бысраҡ? Һин сыға менә үҙең ни, ситкән, сәсрәй. Сәсрәй. Һинән сыға. Камеру надо на меня вообще-то направлять мин һөйләгәндә. Һин тыны бысраҡ һөртөп бирәһең. Мин ошо итеп бына күп итеп овощи таҙартып ҡуям да бит. И шунан һуң остатоктарын мешокка һалам да и холодильникка тығам. И он хорошо хранится. Потом ашҡа шунда жаркоеға тығам. Ну, оҙаҡ хранить, конечно, нельзя. Весь мин уже бер мешокка тултырам да буҡ та алмай алмам. Белмәйем, конечно, так можно микән, но мин шулай эшләйем. Унда теге Илнаттың ҡаҙыһы ята, аны туңдырыр кәрәк тора. Ашаймы? А ты морозильникка һин алып сығырмын, да? Ҡунаҡтарҙан һуғып ҡара. Прям был боҙолмаған икән. Нимә боҙолмаған? Вот только помните, Илнат Фархуллин миңә күстәнәскә ҡаҙап килгән, һаман да дуҫтар холодильникта ята. Бай, еҫе сыҡманы шикелле. Наггетстарҙы морозильникка төшкән. Анда морозильникта асма, һеҙ опять япмағанһығыҙ ҙа морозильникты. Я опять пиндем. А кем? Менә, менә һин түгел. Еще мин морозильник асмайым. Һеҙ морозильникка всякие мороженое ниҙәр алып храните. Опять япмағанһығыҙ, опять шуба, опять миңә йыуырға это. Альберт, что теперь делать? Яңы холодильник кәрәк. Мне надоело бит инде уж ишеге. Без того, что ябылып бөтмәй, мне приходится бесконечно размораживать. Бешерҙем, короче, ошоно, мынау. Шунан һуң бешерҙем мына ошоно, мынау. Короче, ныҡ тәмле бөтөн нәмә. Настоящий шедевральный шедевр искусства. Шедевральный шедевр искусства. Ну и в своем роде даже может быть как Пикассо. Ой. Кулинарный Пикассо. Гуру поваров. Ван Гог. Ван Гог. Бетховен, Шопен.